Allinchamusas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Indi Saqra nisqata imarayku kay suscriptor user guion X2MX5LU 3Y nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mana riqsinichu maymantachus kay takiy runa, ichapis qankuna riqsinkichis chayrí nimunkichisman maymantachus, imaynatachus takiyninwan llank'an, tukuy ima yachasqaykichista qhelqarimunkichisman. Chayman hina astawan yachasun imaynatachus kawsakun takiyninwan kay takiy runa. Hinallataqtaq niyman pichus chaskikamunku kay kanalman, pichus chaski apachimuwanku, paykunaq sutisninkuta noqa kay caja comentariospi watasaq qhawanankupaq sutisninku chayman hina qhelqerimunankupaq. Kunan rimarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Indy Sahra a petición del suscriptor user-medio X02MX5LU3Y. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de esta artista. Es la primera vez que voy a escuchar sus canciones de este artista. No sé de dónde es, si ustedes saben, comenten. Al mismo tiempo, darles la bienvenida a las personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Voy a dejar anclados sus nombres en la caja de comentarios para que vean y empiecen a comentar, a saludar y así de esa forma seguir interactuando entre nosotros. La canción que vamos a ver es Beautiful Tango, está en inglés, en español Hermoso Tango, en quechua Sumaq Tango. Esto es lo que vamos a escuchar y ver, y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Alguna villata más y uyarispa qhawarispa kay sumaq tango nisqa uyarisunchis, chayman hina qhelqarimunchis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. De Lilian Thuram, Indy Zara, dont c'est la première télévision en direct en France et qui nous interprète Beautiful Tango. Indy, c'est à vous. Parece que está en otro país, ¿no? No sé, por el idioma podemos decir, por lado de Europa, por ese lado. No sé en específico el país, pero vamos a escucharle cantar. Qankuna uyarishankichis llaqta masi, pay waj suyuman rin, chaypi takirisun uyarina. Beautiful tango, Whoa. take me by the hand. Bonita voz. Beautiful tango, oh, until you make me dance. How sweet it can be if you make me dance. How long will it last, baby, if we dance? Es como si estuviera hablando con otra persona, pero que no conoce. Yo no sé muy bien el inglés, pero trato de entenderlo. Pide que le invite a bailar. Eso es lo que entiendo. No sé si ustedes entienden mejor que yo el inglés y pueden también escribir lo que ustedes sienten. Eso para empezar. Ya veremos que nos sigue cantando más adelante y les seguiré diciendo. Noqa nini llaqta masis, runa masis kay takizuna takimun kay sumaq tango nisqata imarayku. Pay waj runatapis riqsisanman hina nin tusuchiway nispa, kay sumaq tango tusuchiway nispa, hina mañanman hina chay runata. Chayta entiendeni, qankuna ichapis noqama astawan inglés yachankichis chay qhelqarimuychis imatachus yachankichis kay takiymanta. Kunan uyarikunallapuni. Come to the, come to the world, come to the, come to the world. And baby, let me show you things. Wow. Cause time is running and we can lose. Baby, come and dance, we gonna make it through. Cause we've got time. Yes, we've got time. Beautiful stranger. Don't wanna know your name. Beautiful stranger. Oh, just take me by the hand. Cause how sweet it can be if you make me dance. Invita a bailar, pero al mismo tiempo a escuchar, no sé, como si fuese música de fondo. Te relaja, te transmite paz, al mismo tiempo te transmite amor, empatía. Esta canción, muchos se pueden identificar, yo creo, con el país de Argentina. No importa en qué idioma esté cantando con respecto al tango, lo importante es la conexión que hay con la música, con los países, con la gente, lo que nos transmite, eso es lo importante. Para mí esta canción es buenísima. Su voz, el coro, ¡guau! No sé qué más puedo decir, pero hay que saber abrir nuestros corazones y tratar de entender las canciones, así sean en diferentes idiomas. Noqa nini llajta masis kay imaynatachus takimun waj runa simipi nisunman, tango, sumaq tango nispa. Chantapis yachanchis kay tango kasan kay suyu Argentinamanta. Pichus Argentinamanta chayqa kay takiy uyarispa kusikun, imaynatachus noqapis kusikuni uyarispa. Mana noqa Argentinamantachu kani. Imachus munani kay takiymanta, imaynatachus kay sonqoyman, kay umayman, chaychimuwan kay kunkanman lluqsisqawan kay runaqta. Chayqa chamuwan sonqoyman. Imaynatachus wakin takiy runas waj runay simispi takirinku, mana yachanchischu, imatachus niymun, pero sonqonchisman yaykumun, Chayqa sumaq, chayta noqa munani. Ichapis qankuna waj jina sientikunkichis. Kunan uyarinallapuni. How long will it last, baby, if we dance so? Come to the place where the skin speaks the secret words in Spanish, where the night turns out the lights of day for us to show some courage. So don't go if you wanna know, don't go if you don't know, don't go if you wanna know, don't go, don't go, don't go. Beautiful stranger, take me by the hand, make me dance all night. I wanna take the chance, 'cause Es precioso su voz. Con el coro, ¡guau! Su voz de ese cantante también, porque es cantante el que hace el coro, precioso. La verdad, me transmite paz, también alegría. Lo único que quiero es ahora mismo es querer entender lo que exactamente quiere decir, pero pienso, con lo poco que entiendo, es que una persona que conoce a alguien que le pide que le invite a bailar y disfrutar del baile, del hermoso tango, Y seguir su ritmo y seguir para adelante. Eso es lo que entiendo. No sé si ustedes, pero ya lo que yo siento, ahí va. Noqa nini llajta masis. Kay taki ancha sumaq, imaynatachus nin sumaq tango nispa. Uyarispa noqa nini, mana kay inglés sumaqtachu yachani noqa. Yachasqayllata chayman hina nimusaykichis. Chay imaynatachus uj warmi waj runa tinkun chayman hina tusuchiway nispa kay tusukuspa kusikuna, tusukuspa sumaq munakuyta rina, tusukuspa ñawpaqman rina. Chayta noqa kay takiwan umaypi t'ukuriytawan nimusaykichis, qankuna ichapis waj hina t'ukunkichis kunan uyarinallapuni á. I love the way you move and the way you put your hands on my hips. I'm moving while you take it slow. Makes me feel like I'm on a river flow. 'Cause we've got time. And yes, we've got time. Oh, beautiful stranger. I wanna lose my mind. Beautiful stranger in the danger of your arms. Oh, beautiful stranger. I wanna lose myself. Las miradas de los que están ahí viéndola, quizás son personas de Argentina o quizás simplemente disfrutan como yo de la canción y de todo lo que transmite, no sé. Noqa nini llajta masis chay runas qhawarinku, ñawisninku yakuyarisqa. Chayman hina nini ichapis kay suyu Argentinamanta, ichapis noqa hinalla takiy uyarispa kusirikunku, chayman hina uyarikunku. Y kunan uyarina. Beautiful stranger in the danger of your arms. Yeah. Oh, yeah. Tripping on you, baby, got me tripping on you, baby, baby, baby. Tripping on you, baby, got me tripping on you, baby, baby, baby. Tripping on you, baby, got me tripping on you, baby. Tripping, you got me tripping on you, baby, baby. Guau. Merci. Como ustedes ven, los artistas van de país en país cantando en el idioma que ellos cantan, lo que sienten, que hacen conocer un poquito de lo que es Argentina, no importa el idioma, lo importante es ir conociendo un poquito más de su música, se puede decir, de su danza de Argentina. A mí me ha gustado mucho, espero que ustedes comenten de dónde es Indy. Yo creo que tiene mucha trayectoria para estar en otros países ya. Espero que ustedes me den esa información para conocer un poquito más de Indy Zahra. Y como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a ver ese canal. Depende de ustedes si quieren suscribirse. Hay decisión de ustedes. Noqa nini llajta masis chay, noqa nini kay takiy runa ancha hatun takiy runancha, imarayku waj suyuspiña pay takirisan, imaynatachus pay sientekun, imatachus munaynin, kay tangurayku chayta riqsichimun, mana yachanichu maymantachus niykichikña, qankuna riqsinkichik chay qajariykuchis. Hinallatataq saqisaq k'aytuta hina kay kanalman qankuna rinaykichispaq, qankunaman chaskikuy munankichis chay, chayman hina qhipakunkichisman. Kay kamalla kachun llajta masis, wawqipanakunas, ñañas, allin pachi waj videopi tinkusun.